Koe lotu whakaaho kia whakaloto lahi ma whakatoa me lie me wholofola ka veinga. Koe alifa moi omeka. Potu wholofola whakahawai wataha vesi ono. Pea ne wholofola mai, kua whai, ko au koe alifa moi omeka. Koe kamataanga moi ngataanga. Ilonga ai whia inu, te utuku kia te ia, kene inu ta etatongi, mei he matawai, o e vai o mo ui. E meni, ke tau lotu. E ki si hova, koe o tua, nā ke awhio tanu mei mua. Tau potu koe, si ita hao, ka ke manatu si o whanau. E ki tau potu koe tamai, tali ai lotu o kua whai. E ki, koe whawheta ia i hoku lau maalie, he kua ilo he ahoni, koe o tua o kua tui mo lotu ki ai, koe alifa moi omeka, koe kamataanga moi ngataanga o mea kotoa pē. I kai ngata he whakalewelewa a ho o mafi, ka o ko ke whoaki ta e totongi pē ai vai o mo ui, ke winu me iai. Ko e ku whawheta ia he ahoni, malo sisu, malo ho o ofa he anga hala ko au. Pole iai pē e ku mo ui, ke winu me he vaiola o mamani, io, ai vai na a ke whoaki he funga o e kolosi, ko uhi ke mauai ai mo ui ta ingata. Eiki, pea ke hifo kia te au ho lau maalie ke nofu mau, ke ne hufaki, mone tokoni, mone tataki, ki he mooni. Eiki tau potu koe tamai, tali ai lotu o kua whai. I ho hua whape sisu kalaisi o koe a hoku whakamo ui. He meni. Kamaloa ka te koe o ko ke kau mai ke ta lotu huwhia he hawani. Maalie e tau wholofola he ahoni ai whakamahino mai koe o tua o ku tau tui ki ai. Ko ia ai kamataanga, moi ngataanga o mea kotoa pē. Mea kotoa pē he mamani ko eni o ku tau kotoa pē ia ki he mafi o si hova sā pauti. I kai ngata i ko si hova pē o ku tawhe me iai ai vai o mo ui. Koe matawai ia o ku tae totongi, pea koe vai ko ia, koe taataa o sisu. I longa aia tene inu me he vai ko ia, hei kai tene toi whia inua. Whawheta iki he eiki, kau ngā tau pe mo koe sisu. Koe o tua o ku tau tui ki ai, o i kai ko ha whakamahalo, mo ha whakaape, ka o ku tau ilo pau, o ku mo ui aho tau eiki, o ku ne iheni ke tāpua ki iki tau tolu, o ku ne awhioi e tau mea kotoa pē. Koe mea pe ke tau whai, ke tau tui ki he eiki, tui ki he ne peki ama i toi tuu. I kai ngata e lau e ne wholofola he aho kotoa pē, pea ke whaalotu, he koe tau whai ia, koe tau unga ia ki he mafi o otua, koe alifa moi omeka, koe kamataanga moi ngataanga o mea kotoa pē. Sisu, taki atu si e tau whanonga he ahoni, pea hoko atu. E meni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.